Мин Булдакова Лариса Гаврильевна диэммин Саһыл нэһилиэгин олохтооҕунабын. Мин бу бэйэм уһаайбабар олордор оҕуруоттарым астарын кыһын барытын тоҥорон хаһаанабын. Ону кэнники кыһынларга бу вакуум дьин үчүгэй баайа баар эбит вакуумнаах вакуумнан помидордары, укробу, петрушканы, тыкваны, переһи да көннөрү халпааҥҥа даҕаны бэйэтигэр да хаһаныахха бүбүөкүлэни уонна оттон борщевой заправканы барытын тоҥорон туттабын. Тоҕо диэтэххинэ тоҥмут бэйэбит аспыт наһаа битэмииннээх дии саныыбын. Пенсия таххан бараммын быйыл 12 майга хеттуоммун туолабын. Пенсия таххан бараммын оҕуруот олордуутунан дьарыктанабын. Бу вакуумнаан оҥорбуттарбын особенно бу помидор, тыква, манна укробу, петрушканы эбиэххэ сөп. Киэһэ аайы смузи оҥосто иһэбин. Бу сахарнай диабеттаах дьоҥҥо наһаа көмөлөһөр диибин. Дьон туттуон баҕарабын. Бу тыква наһаа үчүгэйдик түһэрэр. Тыкваны маннык эрийэн бараммын тоҥоробун, сибиэһэйдии. Уонна киллэрэн бу бу тыква холобура үстэ иһэргэ барар. Оннук эн оҥостобун. Сүбүөкүлэни тоҥоробун. Сүбүөкүлэни буһаран да, буһарбакка да тоҥоруохха сөп. Уонна чэ бэйэм олордор астарбын барытын тоҥнуу, сибиэһэйдии тоҥорон туһалаах дии саныыбын. Онно онно пропагандалыыбын. Холобура, бу укроп. Укробу күһүн эбэтэр сайын да быһан вакуумнуохха сөп уонна тымныы иһиргэ ууран, оччоҕуна бу вакуумнаммыт укроп боруста кыһын олох сыта дыргыйан сайыны санатар. Уонна вакуумҥа барытын, оҕуруот аһын барытын ууруохха сөп. Сельдерейи да, петрушканы даҕаны. Уонна смузи оҥосторго бу мантан кыралыыны кымаах курдук барытын эбэн биэрэҕин. Онон бэйэҕит аскытын астаныҥ, доруобуйаҕа туһалаах дии саныыбын. Бу курдук дьоҥҥутугар иһэргэҕитигэр барыгытыгар астаан аһатын. Мин 2004 сылтан, үс сылтан тэриллибитим. Урут Крестьянскай диэн, онтон билигин 14 сылтан личное подворное хаһаайыстыба диэн икки ровно бөһүүрбэ сылын туолар эбит дии. 2004 сылтан мин арассаада олордон улууспар атылыыбын. Ол курдук сыл аайы кырата үс аҥаар тыһыынча арассааданы атылыыбын. Бу бастаан дьиэҕэ хойут эрдэ олордуллуохтаах перецтэн саҕалыыбын. Бу барыта перецтэр тураллар. Уонна тепличнэй помидордары олордобун. Бу клубника, клубниканы олордобун. Дьэ уонна бу туохтар черника эҥин бу манна элбэх суруктаахтары дьиэҕэ хаҕалаан ыһабын. Уонна уопсай уонтан тахха сурду олордобун тугу араас көрүҥнэрин. Уонна туохха кылаайы сибэкки олордобун. Бу петуниялары эрдэ өр хуруктаахтары эрдэни эстоманы эрдэ олордобун, онтон муус устартан сайыҥҥы сибэккилэри олордобун. Уонна быйыл алтыс сылбын кулууп иннигэр сэрии бэтэрээннэригэр анааммын эмиэ сибэкки олордуом диэн былааннаан бу эмиэ олордум, сорохторун олортум, хойуккулабу петуниялар таххан тураллар. Уонна Леня мин рассадабын хамаҕатык ылар, мин основном Хаандыгаҕа илдьэн атыылыыбын, онно постоянно хакастаһар дьоннор бааллар, Сүрүннээн кинилэр бу болгарскай переһы ылаллар, помидору ылаллар, тугу клубника, дьэдьэн, сибэккилэри да ылаллар. Уонна күһүнүн өссө хаппыста үүннэрэбин. Хаппыста эмиэ батарааччыбын, хаппыста да рассадатын ылаллар. Уопсайа уонтан тахха көрүҥ рассаданы олордум. Дьэ ону бэйэбиттэн ордорун бүтүннүү итинник дьоҥҥо батарабын.